Arning sambirta kalang rapid doan arar panspi aprang sinil hin pint kardom na pachriglo kardom non arning samai purta ki than pon jibang nili jirkhamsa lasin non pirta thepi lang ponik sinang Jan Baptist Associations mahangatek ingdeng ingkora phoga chokrani mission pen talon pachun pon Umrang solong ihum school bus ahing tangrak pan kachingkoy adim long mat indu da pran kedam bang krep ho tum ahing tangrak pan areng hugisu Karbi Employed Association atum pen Pastorate Conference bolong komaji Karbi jutang aklam bolong pang thira sai kedeng pon Engding trok skebra pho khani Pastorate amaipi mission pen pachun pon KSA Lamting Road Bogosan District Committee atum pen arpusi pekamai paman pon Inding plikir brat troksi tapat pastorate ningkan sek amai pi non jarang along ke paman pon Teki langjin jutang hawar mai tum pen Pastorate Ponci tokmoka hawar preksa madim long hachakan pon Non puthot birtang ton pen lang ponik sinam Joint Baptist Associations bu kedam tang surihini anikan mahang pathek ponsi peneng surihini engkora phon ningkan amaki ningkan engkora phon nang choksi merely langso mission compounds along kedam tang arkoni bai create chok ani pen server jobli ga taon pangcheng ponsi arkoni bai create circap ani ant mesen pen taon pachun pon labangso server jobli ga taon pon along his king never end look angkung pi isi lapent angkung su thongkep rage thompansi en ponlo Labangso server jobli ka talon pon ki jut siarani amaya long John phangcho pen si match phepu pon lapen ki Elias phangcho pen si alhi thumpan phan pachini pon thulu lapen aluhi man pen Reverend Simeon Singner Christian Education Secretary Reverend K Barnak Marak General Secretary ABC Reverend Belai Kumar Global Coach for Church Planting Reverend Pawang Jis Bui Tumai Missionary Movelson Terang Dunamai pu ZBN Alia phangcho Executive Secretary Pai Phua Haibubi Mission Secretary Joel Phangchu Mission Secretary Lapent Jane Fellowship Madi Monduli Phokebra Siatum Chitongdun Reverend Samson Singnar Lapent ki Reverend K Barnak Marak atum pensi Jumesen Arna Malam Ral Thumpan Parjupon Mononi bek koribo pare ene akhirbat apuni ei granthor proti akhirbat kor Joint Baptist Associations ningkan engkora phoke chok arani server jobli ga talon arani mesen pen talon pachun bon long labangki arna mai hurjumi pensi labang so sai pachun pon long lupusi alang litum pen pachini pon ni phai great rock arkoi si group pensinil tum latak jai mek deng ponlo rasiladak ningkan engkora pho ha surihini aningkan pen la ajak kiding pi nilitum kiduk kisung ke boyang bong pensi labangso association nang jalo lapente non halabangso hut monduli hini pensi labangso Giant Baptist Association nang chenglo bon setame piniarni arna mahirjume pen joksi to kave Giant Baptist Association alo to tell monduli lapen fellowship to an pen hokebra isi an pleng roklo lasinili tum labangso great rock pen ajai make bangke arna manong ke pache lapente hala founder tuma phan niltum ka chikimo pon lapente kado kave lun jume he pen ning si parong lahai ajai mexi nilitum la kado kave deng ponno lasila pini ke angdung kiti ajai mex tame nilitum chipari deng ponno lapente pini ke nilitum halloween pen ke chophapon alu his tame nang lelo jene Assam Baptist Convention lapente Nagaland pen choir group atum lapente chairman Nagaland pen tanilitum long nanglilo sila kado kave nilitum ningarong GP parpik lo lapente armu kachitong stami pini ke ongdung lu lasi nilitum ningarong pik lasi lakado kave nalitum paper media tum stami heklong lo armu ko an ongma nilitum kangni atiman stami dorde set anu lasi lakado kave nalitum peklang ponloti Karbi Anglong solang dorat antam tamit sini po Karbi Anglong angbong Giant Baptist Association sitami kuan cingthur ponloma labang salam lakado kave solang dorat sitami sini pon po apa sinang litu West Karbi Anglong lapente dak Karbi Anglong la hinivet a district pensi nilitum dak kiseng sitami Halloween
Tripura Havaran stame niltum ingdang pondo haladak fellowship sikim damlo stame non labang so porhut alang litum nang sitong dun tekhedet lo alang litum keso kisung kipo dokok tai pot sinak sip radak pokepra isi anke sitong petlo sonu siarna manong ta puthilu Dimaso District Umbrangsu Police Station ke parlopot angkang NECM as manufacturer thinu along kedam tar koni pai cleaner cap ani ihum school bus AS08 C2292 kaching ko hirkang tangra ka jok adima klong amat inut apran kedam lapen bang krep ho toglang ka charlie bom krip somaratum ahring tangrak pen areng hukesu apran kedam juya bang phia bang Sacred Heart High Secondary School longs engdeng thom ka charlie bom ka dalimir rong hang pipsi pang tek pont मेरा लड़का इधर में सीरियस है नहीं मेरा लड़का सीरियस नहीं है कोई कितना रो लड़की सीरियस है ये अंदर में जाइए ना lapen areng hukesu atuma phan bangi tong se kotpan Umbrangsu hospital along anpon si selang pon bomlo Nizang Karbi Long Krinia Monduli along ingdeng trox kebra pho Pastorate amaipi kedam tang arkoi ni pai krit trox siani pen pangcheng ponsi arkoi ni pai kris kep ani mesen pen pachun pon ada por pai kebram ni thong keba por pensi arna ma phan karchu lapen kachong duwa jai mek smi pangcheng ponlo maipu pastor Samson Amrong pensi mai chepe hempu ponlo senior secretary Aldon B pensi jaimek parju ponlo Monduli Asar Simeon Melik pensi Bible purhi ponsi Arnam Kardoms ajai mek deng ponlo mukoilum ari so nimso amai lapen ki long therapy ari so nimso atum pensi jumesen alun sami Arnam phan karcho alun sami rar phan parju ponthulo labangsu kherni pastorate amai pi along sami kherni amonduli mukoilum amonduli long therapy amonduli long ang amonduli lapen ki erkong langso amonduli la monduli pho atum chitong pet pensi pastorate amai pi mesen pen pajut pon mukoilum pen melgep sontok bi Karbi Longri Abirta engdeng thongke prakethom Karbi lamer amai ningkan sek amai pi bolongko maji Karbi jutanga klamlong mesen pen talon pachun ponche phanchi sik tidang pon bomlo labang solong sami cherap chitodun pen kipang thirduna kanang sotpu matha ponsi Karbi Employed Association TDP amai lapen ki bolongkom ji havra mai tumpen chelangsi karko karphek ponsi kipang thira sai ke klempon lapen Karbi Employed Associations atumpen ki kachrap chitodun ji aphanta chi sikding lupata pachini ponthu Laso kipang thirpon along sami Karbi Employed Associations TDP amai phu Hakim Rongpi Konchunbang Dilip Rongpi Organizing Secretary Bina Kropi Cultural Secretary Pansing Kro lapen Karbi Employed Associations polongkom aji havar amai abidi sir Dhon Singh Hanse Konchunbang Deveswar Singner lapen ki Karbi Lamthasam Tokbang Sarkim Taro lapen Karbi Employed Associations along Klembang Phubang Phimta Chirap Chitudun Mensi labang so jaimek mesen pen pachun pon Nelitum pini ladak Karbi Employee Association mate Karbi Chokamarasu Central Committee lapen ke volongkom aji Karbi Employee Association General Committee chingrum petpen nelitum non ke bangji la ingkoi atha thong kebra ke thom labang so Karbi lameda mai pi ladak ke padu pondoji lasi ladak along kachitu our side claim dunang kunelitum Central Committee lapen volongkom aji labang so General Committee kadu kobe achokpamar compensing waisi pini labang so ni phai trainer cap ani labang so side ke pachun ponji phan nilitum ladak wanglo laso teng si nilitum kaching wai teng pen ke pachun ponji phasi nilitum chokpamar do ansata mela tang chi tongsi nilitum ke pangthir pen chenglok lapen ke aku thek an ladak Karbi lameda mai amai pi pachun ke messenger phan kachekto angdeng tin setami laso kacherab dun dia phan pusin nilitum ladak wainglo lasi nilitum athipi bangkela hello lasi nilitum nadon Karbi lameda mai pipi ponalong setami angkang pi Karbi na hokle do setami nilitum alamet aki ke pachana long ke kadu wis setami chitu dunangi nilitum hello khai amoy arbunglo lasi abang solong setami kadu weda wang peten anso se chitu konang po nilitum lamet lamchong lam iki the dang pahuk long dia phan pusin nilitum
Tektidas kita asawes kita lentum Karbi Chokamara song dan kita kacira bumi handi materi ini yang cetu dulu kardom. KSA Bogozan District Committee atumpens cepatir piponsi amethanga sai hemlong arpu sepek pon amai pedopon. Bangso amai long Bogozan District Committee amai pu raju engleng bensi mai cepe hempu pont lapen ki konjun bang desoiteron bensi mai ki phat alam thi jai pon. Bangsu arpu ke celar pon amai ki paman pon nangkok athi labang ki kedamtang Central Committee atumpen ke ceparai pon tenga teng pensi district din along pens me organizations aputhak arpu ka celar pon nangji laban ki ansu se pangtang pon nangji pu Central Committee atumpen engdeng pli bangphu amai ahut pensi ceparai pon lopusi ningje pon rentilo sonsi kedamtang apor hulsami desoiteron Bogozan District Committee achun bang arpu ki khibom ahut pensi penang an bang ki klembom dambom lo lapen District Committee achun bang arpu Kikibom ahut pensi alangli pansami puthot Central Committee along sami chunbang arpu sami pek pon thulo alangli longni arpu ke dokok laso jok pensi pini alangli pansami arpu clear pon along sami abangphu ka prega phansi engbai pon thunang kok lopusi ningje pon laban ke damtang apor sami Bogozan District Committee along sami arpu ke du anatum sami methang asai ke claim pa me minute atuma phansi pi puthot pa chun pan pensi akimi tum phansi puthot bangso arpu sami pek pon thulo Akimi arpu ke deng pon labang ke President Raju Engleng, Vice President Sarment Tisu, Sermali Terangpi, Secretary John Lekte, Assistant Secretary Jeep Singh Taro, Gobin Be, Finance Secretary Sonju Teront, Finance Secretary Harthang Teront, Organizing Secretary Sarkru Tisu, Education Secretary Anilson Teron, Game and Sports Secretary Sonjay Ingti, Music and Cultural Secretary Runmeti Mungpi atumansi pekpon lo kijutsi labang so mailong sami desoi teron aphan Central Committee longs kiklem dun me ahir jumi sami pajir ponsi Bogozan District Committee atumpensbi chipadi dunsi mesen panabang so mai sami pachun pont HDP pen sarpin purisu Karbi Longri Abirta Central Committee bang phua mai kang ni hut indeng pli la so bang phua mai kang ni hosi chiparai pon lo a district tin long setame akenang sot organization metar pathak kachelar prui nei lapen la kapang tang pon nan ji pathak le tom kado be hota chengoi do so teng se pini ladak bodir sa fol mai padol la se ke damtang por ke ni lista me ladak secretary siklem bong se pini bangke ladak kado be district committee taman chengwai cheng sai do si pini bangke nilidun lar bangke nona bangke nona secretary ke John Lekte o nililong assistant secretary lo dam tang por ke bukan district committee lo alang li phan silong ke secretary ke se bukan district committee ar kubang alang li phan pek la se isi bangke nilista me pini ladak la so dak district committee pen chipadi di kang abang ke isi bangke la lo nilitame masab so ningi duk asona do lo ningi chereng no do ke dam tang por pen ladak la ke se bukan district committee a team pinangan ke claim ke dam dak assign deng do apen ke chon dak chon ti yo la se la puson por hot sai jok je hadak Central Committee long ke dam tang April 12 2024 anen kan abang hadak extended padolo Central Committee di polo also pado se nili phan stam hadak naing vai pondelo nili stame inudbet namun ke dual in charge bang nili tak en bang chok de kemat ha se pini bangke nili bangke ladak district committee long pen chapadi di kang lo nili bangan non bangke fully nili karbing long kang karbing anglong arada farman longri kacherai komi phan longpa cherai komi phan khai longri phan ke claim ponji phan nili kengkam chior pon puposi pini amai long semeni li than pon lo athenon ke KSA Central Committee long General Secretary long ne nili angkang pi pini karbing long dat de long tan ke do karbi to farman do be ban tame ke claim pon nangji akenang sot do pensi nili tame soteng si claim dam puposi pini long tame lam chak West Karbi Long tapat Pastorate engdeng plikeba troksi ke chok asengkan sami nonjrong Presbyterian Church ham along masi talon pon lo kedam tora koi ni pai krit rock siarni pensil labang suga talon pang cheng ponsi ar koi ni pai engkoi arni an pensil labang so jai meksimi pa jut pon pu pin ar koi ni pai kris kep arni labang so mai long achitong dun labang ki pastor semen star labang ki elder atum pensi prexam man peng ke dumda chitong dun si bhomguru arani ka dukawi chitong pet pensi Arnam mapan keru karchu laban ke jumisen Arnam lam sthan ponsi labang so jai meksimi pa jut pon lo tapal pen Bardanas bi Karbi Longri Abirta masih kita tidingnya tu utang roi na kok lah se kita pakse
hacha ke kan sami isi rong aji bon sami labang ki lukhi lumi aphan karchu po thepi en pon pensi tike langjun jutang havara mai tum chapatir pi pon along dokmuka municipal buratum cherap che tudun pensi kedam tar koini pai cleaner cap ani dokmuka havara lang sami prexam adimalang sami hacha kan pon lason si ada por pai krisi apor pen dokmuka forest ib along ke kan pangcheng pon thu laso pk pwd officer sai hemalong ke kan pon thulu adun thu dokmuka municipal board atum pen tourism logits ib thengnu long sibi hachak pakan pon thulu bangsuk ke kan pon along pan sabi adi hiaman pen KCC chairman Raju Tisu Tokmuka municipal board chairman Prahalat Tibung lapan ke Tokmuka municipal board ward minister atum pen chenglok ka prek man peng den chitong den pensi labangsu hachakan mesen pen pachun pon Tokmuka pen wai song terang Karbi Longri Abirta Dito mate ke langjun utang hawar mai hin ke utang ajil ding krui pen nang kan bom si bang bom aning kan ta so nang kun si nang kan bom lo ke cheng si nang kan ke pening pen kan lia prang sam tarorong si kan lo la hala so e kan hot nili hem si kan lo adun thu gobin rong piarong lok bata hini lo kan si pen ko nang kan lo lo pen thu ke cheng pon ke la bang so ke rasinja klam si kan lo diri pia mai kisi eva hin pen ke pin khala ten me tum kroi dun si aning kan acai kan ajutang itu angkun sini pin pinian dok muka ahit yang angbong tanang kan lo si pini ke kanceng bang ke kasenja klam si kan lo babang sopen api bang ke ada kore sopi long kan lo lopen tu bang ke PWD office long kan lo non bayi herok nanga chok akut an bang ke dak Tokmuka municipal board atum ajakan nang alam tuken bikin ka paset ton si labang su hajakan pinongwe nang board isi bang pinongwe muka ka hitiang bong along Pini Abirta bangki lan sikang ton paniklo la situmi thakmi kardom